Segitiga Kunisaki, sebuah wilayah di Jepang yang terkenal dengan keindahan alamnya, juga menjadi pusat dari banyak kejadian aneh dan misterius yang membingungkan banyak orang. Selama bertahun-tahun, penduduk melaporkan berbagai fenomena aneh, mulai dari penampakan cahaya misterius di langit hingga suara aneh yang terdengar dari dalam hutan. Beberapa percaya bahwa segitiga Kunisaki adalah tempat dengan energi alam yang kuat, yang dapat mempengaruhi benda-benda di sekitarnya. Fenomena aneh ini juga menarik perhatian para peneliti dan pemburu misteri. Selain itu, terdapat juga cerita tentang penampakan makhluk tak dikenal di wilayah ini. Penduduk setempat menyebutnya sebagai yokai, makhluk gaib dalam legenda Jepang. Hingga kini, misteri segitiga Kunisaki masih belum terpecahkan. Namun keindahan dan keanehannya terus memikat hati wisatawan dan peneliti dari seluruh dunia. Apakah kamu percaya ada kekuatan gaib di wilayah ini? Tulis pendapatmu, like dan subscribe untuk fakta unik lainnya.